Memperingati kelahiran Nabi begitu besar pahalanya. Karena Nabi itu basyarun la kal basyar. Nabi itu manusia tapi kada sama kita manusia, kada sama. Memang sama tapi kada sama. Nabi sebelum lahir berada dalam kandungan, kita gin dalam kandungan jua, tapi kada sama. Mun kita dalam kandungan menyusahi kawitan. Uwa-uwa kada kakaruan. Paning sidin bahandak nang macam-macam pulang tu. Ada nang handak di bakas adunan gambung urang. Nang payah lagi mangidam handak mancium katiak laki. Ah, tu parah lagi. Kalau Nabi kadada. Sayyidah Aminah tu kada merasa hamil sidin. Aku ni bujur basurah tu kada bubualan kada. Cuman Sayyidah Aminah ni maka tahu pada hamil karena para malaikat datang mengucapkan selamat. Setiap pergantian bulan para anbiya datang lewat mimpinya. Maka sadar Sayyidah Aminah kalau hamil. Lahir kita, Nabi lahir ai jua. Cuman kita lahir nyakiti kawitan. Nabi lahir kada. Kita lahir penuh dengan kotoran, Nabi dada. Kenapa? Dada manis dunia pada Nabi. Nabi itu sampai wafat, lalat kada wani singgah di badan Nabi. Mun awak lalat balangganan, apalagi bisul pacah. Ada mau jauh tarabang babulik pulangnya. Macam manalah dunia ni melekat pada hati kita. Nabi lahir tali pusat dah tapotong. Kita membuat tambuni. Tapi jangan bercita-cita bini melahirkan tali pusat tatatak. Itu berarti tambuninya masih di dalam. Amun Nabi memang kada tambuninya. Kita bisa beludah, Nabi bisa beludah jua. Tapi ludah Nabi bawa barakah, ludah kita bawa musibah. Amun kada caya, ludahi kawan di higa tu. Mun kada bingkas cuba latarai. Kada sama. Nabi bergaul, kita bergaul jua. Tapi bergaulnya Nabi kada sama kita. Nabi bergaul akhlak mulia. Akhlak apa? Khuluquhul Quran. Akhlak Nabi Al-Quran. Makanya Nabi itu dalam pergaulan satu, Nabi lemah lembut. Nabi lemah lembut. Iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau bepandir tersenyum. Tidak ada kasar dengan orang. Yang kedua, Nabi tidak kasar. Nabi mengajak berdakwah kada kasar. Makanya saya dipesani oleh guru saya Pekalongan. Saya kan di Pekalongan, Jawa Tengah. Nah, kata kiai saya, kalau ikam bulik silahkan ceramah, tapi jangan kasar. Kenapa? Karena yang datang ni kada semua bahagia. Yang datang ni ada yang punya masalah di rumah. Ada yang datang ni mungkin tadi karena mamai bininya ada. Ada kada jauh kada duduk. Kada jauh kada duduk. Pak aja. Bininya sarik. Kenapa? Baju kada beganti. Aw ngintu harus ganti abahnya aja. Karena ngini jadiam. Memberi supan ja nang bini. Tapi tulak ja tuh hidin. Jadi kita nang hadir ni kada bahagia semuanya kada. Mungkin ada nang punya masalah, betukar pinang banyak dah. Harga 26, handak menjual ke tukeh kada laku lagi. Kan masalah. Ada nang imbah menyariki anak. Kenapa? Anak belalah tarus. Awak ke bendera tarus. Nah. Jadi amun aku ceramah di sini kasar-kasar, tambah suntuk. Makanya aku ceramah enjoy aja. Nah, biar bulik jangan suntuk lagi. Jangan kasar aja sidin. Kenapa kita jangan kasar? Karena kita kada tahu siapa nang lebih baik.